Halo sahabat ternak, pernah bingung gimana cara membolak-balik telur secara manual biar menetas sempurna? Telur harus dibalik minimal 3 kali sehari supaya embrio nggak nempel di satu sisi. Caranya gampang banget. Lihat video ini, lakukan bergantian. Pagi, siang, sore. Oh iya, pastikan tangan bersih dan suhu ruangan stabil ya. Itulah cara membolak-balikan telur secara manual. Biar menetasnya rata, hasilnya banyak dan nggak ada yang gagal.